Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻO tā te Atua i arataʻi mai tātou i roto i teie nei pū nei, te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, tē mātaʻitaʻi mai nei i teie nei taime, nā roto mai i teie nei internet e parauhia nei. I roto hoʻi tā tātou haʻapurororaʻa i teie nei poʻipoʻi, i teie hepetoma tāʻatoʻa, ʻia maitaʻi ʻoutou i te aroha o te Atua. ʻOutou, tei roto ānei i te fare maʻi, tei niʻa paha tō ʻoutou mau roʻi, māuiui noa ai ʻoutou, ʻia ora na, ʻia maitaʻi i teie nei poʻipoʻi, tei roto atoʻa i te fare tāpeʻaraʻa, tei roto ānei i terā vāhi e terā vāhi. Te mau hoa, tō mātou mau taʻata tupu ānei, mau fētiʻi, ʻia ora maitaʻi ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu tei roto i te mau motu ātea. Tuamotu mā, Nuʻuhiva mā, Raro Mataʻi mā, Tuhaʻa Pae mā, e tae noa atu i Niʻa Mataʻi nei, ʻia ora na, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua. Tae noa atu, rāpae au aʻe i te fenua o Tahiti, ʻoutou atoʻa e hōroʻa mai nei tō ʻoutou taime, nō te hiʻoraʻa mai tā tātou nei haʻapurororaʻa. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi tātou i teie nei poʻipoʻi. I roto pū ia tātou i teie poʻipoʻi, tō tātou ia ʻorometua Roger, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na, Ana, ʻia ora na, Anselme. ʻIa ora na atoʻa, ʻia mau na tō tātou taʻata haʻapaʻo pitipiti i teie nei mahana. Faʻatae atoʻa nei teie nei manaʻo tāpaʻo o te aroha i tō tātou mau hoa atoʻa, e peʻe mai te mea nei teie nei faʻanahoraʻa tā tātou, mahana tātaʻitahi, e te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Nō reira, māuruuru, māuruuru faʻahou i teie nei faʻanahoraʻa tā tātou i teie nei mahana i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. ʻIa ora na atoʻa taeaʻe Anselme, teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa māuruuru, ʻia ora na tuahine Ana, te ʻorometua Roger, tātou pāʻatoʻa i roto i te pū haʻapurororaʻa nei. Nā roto i te manaʻo faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i te mau motu. E tae noa atu te mau hoa atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei. ʻIa maitaʻi ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, i te tuhaʻa e hōroʻahia mai nō tātou i teie mahana. ʻIa maitaʻi tātou i roto i te parau mau nāna. Māuruuru. Tō tātou haʻapaʻo pitopito mau na, tae noa atu tō ʻoe ʻaiū iti, e tō ʻoe hoa, ʻia ora na i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E tae noa atu, tei roto paha i te māuiui ānei, ʻaore rā te tahi paha o ʻoutou tei faʻaruʻe mai, ʻia ora na atoʻa ʻoutou. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Mai te ʻore e haʻamoʻehia tō tātou mau ʻorometua atoʻa, tei roto ānei i te mau motu ātea, tei roto ānei i terā tuhaʻa, e terā tuhaʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou e tae noa atu tō ʻoutou ʻutuāfare tamariʻi. Teie poʻipoʻi, e faʻaoti atu ia vau tō tātou pureraʻa ʻōmua roa. E pure tātou i te Atua. E tō mātou Atua Iehova, haʻamāuruuru, haʻamaitaʻi ia mātou iā ʻoe. ʻO ʻoe anaʻe tā mātou e tiʻaturi nei i te mau mahana atoʻa o tō mātou nei oraraʻa. Māuruuru i te Atua, nā roto ā i te mau haʻapiʻiraʻa o tā mātou e tuatāpapa mai i teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei rā mātou iā ʻoe te Atua. ʻIa arataʻi ʻoe ia mātou nā roto i te Vārua Maitaʻi, ei haʻapiʻi, ei aʻoraʻa ia mātou i te mau parau maitaʻi atoʻa. E tae noa atu i te mau taʻata atoʻa, tē mātaʻitaʻi mai ra ia mātou, tē faʻaroʻo mai ra paha, ʻaore rā, tei roto ānei i te mau ʻutuāfare ānei. ʻIa ora na atoʻa rātou e tō mātou Atua, i roto ā i tō rātou nei mau ʻutuāfare. E tae noa atu i te mau hoa atoʻa, ʻo rātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati tā mātou e vauvau atoʻa nei. Te Atua, ʻia ʻiriti ā ʻoe i te ʻūputa o tō mātou nei ʻāʻau tātaʻitahi. ʻIa nehenehe ā tā ʻoe parau ʻia ō i roto i te hōhonuraʻa o tō mātou nei ʻāʻau, e tauturu, ei haʻamaitaʻiraʻa iā ʻoe i te mau maitaʻi atoʻa tā ʻoe e niʻiniʻi mai ia mātou. Nō reira tō mātou Fatu Iehova ē, i roto i te roaraʻa o teie hepetoma e tae mai i te mahana Faraire e te Atua, tē hinaʻaro nei rā mātou e faʻateitei tō ʻoe ra iʻoa, e faʻahanahana iā ʻoe, nō te mea ʻo ʻoe anaʻe te Atua e ʻaita atu. Nō reira tō mātou Fatu Iehova ē, terā mai tā mātou pure. Nā roto ā i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. Mai te peu ē, tē vai nei tō ʻoutou mau manaʻo ānei, ʻaore rā e uiraʻa ānei tā ʻoutou, ʻaore rā, nehenehe tā ʻoutou e patapata atoʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo ānei, manaʻo tauturu ānei, ʻaore rā e manaʻo e faʻaitoito ānei, te tahi pae o tātou. Teie tā tātou nūmera niuniu, 40 45 59 60. 40 45 59 60, mai te peu ē tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, nā tō tātou ia taʻata haʻapaʻo pitopito e faʻanaho mai i te reira. E teie poʻipoʻi, tuatāpapa mai hoʻi tātou i te ʻEvaneria a Mareto, tā tātou ia tuatāpaparaʻa i roto i teie e toru tuata, Tiurai, ʻĀtete, Tetepa, 2024, te parau ia o te ʻōmuaraʻa o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. E tā tātou te tuatāpapa mai teie hepetoma e haʻapiʻiraʻa vaʻu ia. E tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia i te Mareto pene 10, ʻīrava 45, ʻo tā tātou ia, tō tātou ia taeaʻe Anselme e nehenehe e taiʻo mai. ʻOia, māuruuru. Mareto pene 10 e te ʻīrava 45. ʻAita atoʻa hoʻi te Tamaiti a te taʻata nei i haere mai ʻia tāvinihia tōna, ei tāvini rā, e ʻia hōroʻa i tōna ora ei hoʻo nō te taʻata e rave rahi. E rave rahi. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi i teie nei taiʻoraʻa parau, e ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nā roto ā i teie nei mau ʻīrava atoʻa. ʻOrometua, ʻorometua teie nei poʻipoʻi, hinaʻaro ra vau ʻia review mai ʻoe i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō te mea hōʻē hora noa tā tātou, te tahi taime, e ʻite pauhia te manaʻo, haʻapotopoto noa mai ʻoe ʻorometua, mai te monirē mai ā, e tae atu e tātou te tahi haʻapiʻiraʻa ʻāpī nō te poʻipoʻi, māuruuru. ʻUa ʻōmua mai tā te piti o te tuhaʻa o tā tātou tuatāpapa mai na, roto hoʻi i te Mareto i te pene 10, ʻoia Ietu te haʻapiʻi faʻahou i tāna mau pipi. E te tuatāpaparaʻa mātāmua tā tātou i tuatāpapa mai, nō niʻa hoʻi ia i te faʻanahoraʻa a te Atua nō te parau te haʻapeʻapeʻaraʻa, tei roto tā tātou tuatāpaparaʻa, te ʻōmuaraʻa o teie nei hepetoma, i roto i te Mareto hoʻi i te pene 10 mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 12. Teie nei, terā tāʻu parau, pūʻohu noa mai au, haʻapoto riʻi noa mai au, i te faʻanahoraʻa a te Atua nō te parau te haʻapeʻapeʻaraʻa, terā hoʻi ia i faʻahitihia e Ietu, ʻua rave mai ʻoia i terā i pāpaʻihia i roto i te Tenete i te pene 1 i te ʻīrava 27. ʻUa hāmani ihora te Atua i te tāne hōʻē, e te vahine hōʻē. ʻEʻere paʻi tāne e tāne. E te piti o te ʻīrava tāna i faʻahiti, mau te ata i pāpaʻihia i roto i te Tenete i te pene 2 i te ʻīrava 24. Hoʻi ia, e tāʻatihia te tāne i tāna vahine, e nō reira toʻopiti atoʻa e faʻaruʻe ia i tō rāua nā metua tāne, metua vahine. E oti, e riro mai rāua ei hōʻē. I muri mai, i roto i te Mareto i te pene 10, tā hoʻi ia i roto i te ʻīrava 9, e? Tē nā ʻō ra Ietu nō te faʻaotiraʻa i te reira, mau te reira, ʻo hea tā te Atua e tāʻati ra, ʻaore roa ia taʻata e nehenehe e faʻataʻa ʻē i te reira. E nō reira pāpū mai ia tātou, tā te Atua faʻanahoraʻa nō te haʻapeʻapeʻaraʻa, roto hoʻi ia i te hōʻē tāne e te hōʻē vahine. E riro rāua ei hōʻē. E nā te Atua te reira e faʻanaho mai te parau nō te haʻapeʻapeʻaraʻa, e ʻere nā te tīvira, ʻaita, nō ʻō roa mai te Atua. E tāna faʻanahoraʻa, haʻapeʻapeʻaraʻa i roto i te hōʻē tāne e te hōʻē vahine. E te reira, roto i tō rāua oraraʻa taʻatoʻa. Oti, muri mai, ʻua tuatāpapa mai tātou, i roto ia Mareto noa i te pene 10, i te ʻīrava 13 tae atu i te ʻīrava 16. Te parau ia nō te haʻavāraʻa mai te mau taʻata, i mau tamariʻi, ia Ietu ra, ʻia nehenehe ʻo Ietu ʻia haʻamaitaʻi ia rātou. Teie nei, i te tātou, ʻua ʻōpani te mau pipi, te mau taʻata e haʻavā atu i te mau tamariʻi ia Ietu ra. Nō te mea, manaʻo ra paha rātou ʻeiaha paʻi ʻia faʻahepohepo ia Ietu i tāna tāviniraʻa. Nō te mea, ʻo te tātou tamariʻi, e ʻere te mea ʻōhie. Terā rā, tō Ietu ʻiteraʻa i te reira, ʻua ʻinoʻino Ietu ia rātou, ʻua ʻinoʻino Ietu ia rātou, nō te ʻōpaniraʻa i te mau tamariʻi i haere mai iāna ra. Nō reira, ʻua rave mai Ietu i teie nei mau tamariʻi i roto iāna, i roto i tōna rima, e ʻua haʻamaitaʻi ia rātou. Nō te mea, te tiʻaraʻa o te mau tamariʻi i terā ra tau, tau Ietu, maoti rā, e ʻere rātou mea faʻafaufaʻa-roa-hia. Parau mau, hinaʻaro rahi ia rātou, tamariʻi tamāroa ānei, tamariʻi tamāhine ānei, huru atu ā te tamariʻi tamāroa. Terā rā, ʻua faʻafaufaʻa ra Ietu ia rātou i taua taime ra. ʻOia, nō te haʻapiʻiraʻa i tāna mau pipi ē, ʻeiaha rātou, e tātou atoʻa i teie mahana, ʻeiaha tātou e faʻafaufaʻa ʻore i te parau nō te tamariʻi. Nō te mea terā te taime i tano nō rātou ʻia haʻapiʻihia i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, nō roto mai te parau a te Atua. Mea ʻoiʻoi rātou ʻia tāmau i te reira. E ʻaita i tō rātou paʻariraʻa, ʻia hoʻi ʻua faʻahiti tātou i te ʻīrava, i roto i te Māteri i te pene 22 i te ʻīrava 6, ʻia haʻapiʻi te mau tamariʻi, te ʻēʻa o tā rātou e au ʻia peʻe, ʻia paʻari rātou, ʻaita te reira e moʻehia rātou. Nō reira terā te mea faufaʻa rahi roa. Nō reira faufaʻa rahi Ietu i te mau tamariʻi i terā ra tau, e haʻapiʻi rātou te reira nō tātou i teie nei mahana. E te mea atoʻa tā Ietu hinaʻaro ra e haʻapiʻi i tāna mau pipi, te mea ʻeiaha e moʻehia, tei roto tātou i te reira tumu parau, e haʻapiʻi ra Ietu i te mau haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi. ʻIa nehenehe tāna mau pipi ʻia ʻite i te reira, ʻia haʻamanaʻo i te reira, e ʻia haʻapiʻi atoʻa i te tahi pae. E ʻū nei, te atoʻa haʻapiʻiraʻa tā Ietu hinaʻaro ra e vaiiho i tāna mau pipi, mai roto atu i te mau tamariʻi, i tāna hoʻi i rave nā mua atu, mai te mea ra, ʻia paʻari ʻōhie tāna mau pipi i te parau nō te pātireia o te Atua. E te pātireia o te Atua, maoti rā, Ietu Metia hoʻi. Nō te mea, tae ia i taua taime ra, ʻaita te mau pipi māramarama atu ra ʻo vai te taʻata. Teie nei te piti o te haʻapiʻiraʻa. E te toru, maoti rā, tātāpapa mai na tātou, terā hoʻi i roto i te Mareko i te pene 10 mai te ʻīrava 17 tae atu i te ʻīrava 31, ʻoia te faʻahoturaʻa faufaʻa maitaʻi roa. Nō te pōhuraʻa i te reira, ʻua tuatāpapa mai tātou i te parau nō te taʻata taoʻa rahi. Haere mai ʻoia ia Ietu ra, nō te mea hinaʻaro ʻōna i te pāhonoraʻa nō ʻō mai ia Ietu ra, e aha te ʻohipa tāna e au ʻia rave, e roaʻa ai te ora mure ʻore. Nō reira, mea mātāmua, tahi mātāmua tā Ietu i faʻahiti, ʻua ʻite ānei ʻoe i te mau ture. E faʻahiti Ietu i te mau ture, i roto i te piti o te tuhaʻa ture 10, terā ia, maoti rā, tō ʻoe ʻatiraʻa e tō ʻoe taʻata tupu. E ʻua parau atu ra teie nei taʻata ʻāpī ia Ietu, ʻua haʻapaʻo mai au i te reira, mai tōʻu ʻāpīraʻa mai. Terā rā ʻua pāhono Ietu iāna, terā rā tē toe ra ia ʻoe te hōʻē mea. ʻOia, haere, ʻa hoʻo te mau mea atoʻa tā ʻoe e vai ra, hōroʻa atu i te feiā, nō te feiā riʻiriʻi, e muri mai, peʻe mai ia, haere mai, e peʻe mai ia. Terā rā, tō teie nei taʻata ʻāpī faʻaroʻoraʻa ia Ietu i te faʻahitiraʻa atu iāna i teie nei parau, peʻapeʻa roa ʻoia. E ʻua haere ʻoia. Nō te mea, tē nā ʻō ra te ʻīrava, i te pae hopeʻa o te ʻīrava ē, nō te mea taoʻa rahi tāna. Tae te auraʻa, ʻua tāʻamu ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i teie nei taoʻa rahi tāna. ʻAita ʻoia i māʻiti ia Ietu. E te haʻapiʻiraʻa tā tātou i ʻite mai nō tātou i teie mahana, e ʻere paʻi nā te taoʻa rahi tā tātou e vai ra, e roaʻa ai tātou te ora mure ʻore. Mea nā roto anaʻe ia Ietu Metia, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. E te vāhi peʻapeʻa ra, ʻaita paʻi te taʻata ʻāpī māʻiti i te peʻe ia Ietu. Nō te mea, mea nounou aʻe nāna teie nei taoʻa rahi tāna. Haʻamau ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i te reira. E haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana. E haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa teie nō tātou i teie mahana. Nō te mea, te rahiraʻa tātou, te vāhi tori ra, maoti rā, terā hoʻi e ue tāʻamuhia tō tātou tiʻaturiraʻa i te faufaʻa. Te faufaʻa moni ānei, te faufaʻa ānei tā tātou e vai nei, te parau nō te fenua ānei, e aha atu ā. Terā rā, ʻua ʻite atoʻa ra tātou, mai roto mai te parau a te Atua, i roto i te puta ʻApotarupo hoʻi ra, maoti rā, tē vai nei te tau i muri ia tātou nei, ʻaita e faufaʻa faʻahou te parau nō te moni, e ʻaita atoʻa e faufaʻa faʻahou i te parau nō te fenua. Nō te mea, tē hoʻi mai nei Ietu Metia. E nīnāhia teie nei fenua i te auahi, e pauroa te mau mea atoʻa tā tātou e vai nei, ʻaita tōna faufaʻa faʻahou. Nō reira, nō te pūʻohuraʻa i teie nei tuatāpaparaʻa, terā tā tātou i tuatāpapa mai na, te faʻahoturaʻa maitaʻi roa, maoti rā, Ietu Metia. Mai te haʻamauraʻa tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa ia Ietu Metia, e hau roa atu ā, ʻia faʻaineine tātou nō tōna hoʻiraʻa mai i te reira fātata roa, ʻia ʻite te mau mea atoʻa tā tātou i teie nei, tā tātou e faʻaroʻo nei, faʻatiʻa i teie nei ao, haʻapāpū mai te reira ē, ʻua fātata te tūputa ʻoia, ʻua fātata roa Ietu Metia i te hoʻi mai. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi nō tātou i teie mahana, e haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa ia Ietu Metia. E tō tātou pūai atoʻa, tō tātou ʻaravihi atoʻa tā te Atua i tuʻu mai, tō tātou māramarama nei, faʻaʻohipa tātou i te reira, nō te hanahana o te Atua, e nō te faʻaineineraʻa atoʻa ia tātou, nō te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia, e te faʻaineineraʻa atoʻa i te pae, nō taua mahana rahi tā tātou i teie nei. E nānahi nei, ʻua tuatāpapa mai tātou, nō te mea, ʻua haere atu, ʻoia, tō roto hoʻi i te Mareko i te pene 10, mai te ʻīrava 32 tae mai te ʻīrava 45, ha? Tā tātou e tuatāpapa nānahi nei, ʻoia, teie nā taʻata toʻopiti, ʻoia, ia Iakobo, e ʻo Ioane, nā taeaʻe e piti, ā? ʻUa haere atu rāua e fārerei ia Ietu, nō te mea hinaʻaro rāua e ani ia Ietu i te tahi mea. E ʻua ani pāpū mai Ietu ē, e aha te mea mau tā ʻōrua e hinaʻaro ra ʻia rave atu nō ʻōrua. E parau rāua, ʻia tae mai ʻoe i roto i tō ʻoe hinuhinu, terā te ʻīrava, ʻia tiʻa noa mai tō ʻoe pātireia, ʻia nehenehe māua toʻopiti atoʻa e pārahi tō ʻoe pae ʻatau, tō ʻoe pae ʻauri. E tē ui ra Ietu ia rāua toʻopiti, nehenehe ānei ʻōrua e inu i te ʻāuʻa tāʻu e haere ra e inu? E te ʻāuʻa ra, maoti ā terā ia ʻoto ra ʻōna i roto i te ʻō i Tetemane, e? ʻOia, faʻatātaurohia atu ē. E ʻite tātou i roto i te ʻō i Tetemane, e toru taime tō Ietu aniraʻa i tōna Metua, te Atua Metua, nehenehe ānei e faʻaātea ʻē atu teie nei ʻāuʻa. Nō te mea, te ʻāuʻa, maoti rā, taipe teie, nō te mea tāna e faʻaruru atu i muri aʻe, maoti rā, te pohe tātauro, te reira te pohe riʻariʻa roa, te reira atoʻa te pohe māuiui roa, e te reira atoʻa te pohe haʻamā roa. Terā, ʻua haʻapāpū, ʻua parau mai rāua, nō te mea ʻaita paha rāua e māramarama roa e aha te mea tā Ietu i hinaʻaro ra e parau atu nā roto i te reira uiraʻa tāna e faʻatae atu i teie nā taʻata toʻopiti, ia Iakobo e ʻo Ioane. E pāhono mai rāua, nehenehe rāua e inu i te reira. Nō te mea ʻaita rāua i māramarama atu ra, e aha te mea e tupu, e aha te auraʻa mau te reira. Nō reira, ʻua parau atu, haʻapāpū atu Ietu ia rāua toʻopiti atoʻa, e, parau mau. I te reira te tau, e inu ʻōrua i teie nei ʻāuʻa. ʻIte tātou i te taeaʻe, tātou i te puta ʻOhipa i te pene 12 i te ʻīrava 2, ʻo Iakobo, te pipi mātāmua i hāmani-ʻino-hia, tāpūhia tōna ʻarapoʻa, i te tau o te ariʻi Herota. Herota. E ʻite tātou i te parau atoʻa nō Ioane, Ioane tei haʻafaʻatītīhia atu nei teie nei motu nō Patamo. E reira atoʻa ia tō te Atua faʻaʻiteraʻa atu iāna, heheuraʻa atu iāna, te puta nō te ʻApotarupo. Nei teie nei motu nō Patamo, ʻo Ioane i te pāpaʻiraʻa i te puta ʻApotarupo, ā? Bon, i roto i te ʻāʻamu atoʻa te faʻatiʻahia ra, ʻua tūtau-atoʻa-hia i roto i te pani hinu veʻaveʻa. Terā, ʻo Ioane, te pipi i ora maoro roa i roto i nā tino 12. Terā tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi ra, ā? Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua, tō ʻoe review-raʻa mai i teie nei mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai. Teie poʻipoʻi, haere tātou i te tahi tuatāpapa, te parau ia nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra ē, tē hinaʻaro na ʻoe ʻia aha atu au iā ʻoe. Nā ʻō ra paʻi i roto i te Mareko pene 10, ʻīrava 46, 52, e taiʻo mai tātou ā rāua. Tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, e aha paʻi tā Paretimaio i rave i tō Ietu haereraʻa mai. E taiʻo mai tātou te ʻīrava tā ʻoe, Anselme? ʻOia, Mareko i te pene 10, mai te ʻīrava 46 mai te ʻīrava 52. Nā reira te taiʻoraʻa, ʻua tae atu ra rātou i Ieriko. E i muri aʻe ra, ʻia haere ʻē ʻoia i Ieriko, ʻoia e tāna mau pipi, e te taʻata atoʻa e rave rahi. Tē pārahi ra te tamaiti a Timaio, ʻoia hoʻi ʻo Paretimaio matapō ra, i te pae aratiʻa, tē ani ra i te taoʻa. E ʻite aʻera ʻoia ē, ʻo Ietu i Nazareta ra, ʻua piʻi mai ra, nā ʻō mai ra, e te tamaiti a Tavita ra, ʻo Ietu ē, e aroha mai ʻoe iāʻu. E rave rahi tei aʻo atu iāna, ʻia māmū ʻoia. Rahi roa mai ra rā tōna piʻi, e te tamaiti a Tavita ē, e aroha mai ʻoe iāʻu. ʻUa tiʻa ihora Ietu, ʻua faʻaue atu ra, e parau atu iāna. ʻUa parau atu ra rātou i taua taʻata matapō ra, nā ʻō atu ra iāna, ʻa faʻaitoito, ʻa tiʻa i niʻa, tē parauhia mai ra ʻoe e ana. ʻUa pae atu, ʻua haʻapae atu ra ʻoia i tāna ʻahu, tiʻa aʻera i niʻa, haere mai ra iā Ietu ra. ʻUa parau atu ra Ietu, nā ʻō atu ra iāna, tē hinaʻaro na ʻoe ʻia aha atu vau iā ʻoe? ʻUa parau mai ra taua matapō ra iāna, e Raponi, ʻia ora taʻu mata. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, ʻa haere, ʻua ora ʻoe i tō faʻaroʻo. Ora ihora tāna mata i reira ra, e ʻua peʻe mai ra iā Ietu i te aratiʻa ra. Terā ia tā tātou puʻe ʻīrava. Māuruuru. Te uiraʻa, e taeaʻe Anselme. Teie paʻi taʻata matapō, mai tōna hoʻi fānauraʻahia mai, ʻaore rā, ʻua tupu mai te tahi maʻi i niʻa iāna, ʻa roaʻa ai iāna teie maʻi. Mea, i roto i terā ʻīrava parau, ʻaita e haʻapāpūhia, i roto paʻi i te mau Mataio, E, mai te mea ra, tōna ia faito, matapūhia ʻōna, mai tōna ʻāpīraʻa mai. E tē faʻaʻitehia ra, tē haʻapāpūhia, tē pārahi ra, e tamaiti nā Timaio. ʻO Paritimaio te iʻoa. E tāna tuhaʻa ʻohipa, pārahi ʻoia i te ʻātiʻa, nō te aniraʻa, te moni tauturu, te taʻata e nehenehe e hōroʻa mai te tahi tauturu iāna. E matapō rā ʻoia, tāti rava e parau. Māuruuru maitaʻi. E manaʻo tō ʻoe, ʻorometua i ʻō nei? Nehenehe noa tātou, terā, parau mau ra, ʻaita i pāpaʻihia i roto i te ʻīrava, te ʻīrava 46. Terā i faʻahiti pāpūhia e te parau ē, te taʻata, tē pārahi ra te tamaiti a Timaio, e ʻua faʻaʻitehia paʻi tōna metua tāne, e muri mai, faʻaʻitehia tōna iʻoa, ʻo Paritimaio. E tātou e manaʻo paha i te mea e vai ra i muri mai, i tōna hoa paha ia fānauraʻahia mai, i matapō ē ʻoia. Terā, ʻaita te ʻīrava e haʻapāpū ra. Te mea nō tā te ʻīrava e haʻapāpū ra, tōna metua tāne, tōna iʻoa iho, e tōna tiʻaraʻa, e taʻata matapō teie. E tē ani ra ʻoia i te taoʻa, i te ara tiʻa, i te pae ara tiʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Te taime paʻi e faʻaroʻo ai ʻōna iā Ietu tē haere mai ra i roto i terā tuhaʻa tō rātou. E tē nā ʻō ra paʻi te auraʻa, ʻua ʻite atu ia ʻōna iā Ietu, e tē haere mai ra nā roto i te ara tiʻa, e matapō ʻoia, ʻere ānei, e Anselme, tē nā ʻō ra paʻi ē, e te tamaiti a Tāvita, e Ietu ē, e aroha mai ʻoe iāʻu. ʻOia, e roto i terā ʻīrava 47, e mea, e tē ʻite nei tātou, nā ʻō ra, e ʻite aʻera ʻoia ē, ʻo Ietu i Nazareta. I te parau mau, ʻaita ʻōna i ʻite mata atu iā Ietu. Nō te mea matapō ʻōna. Matapō. Teie nei, nehenehe rā tātou parau, i roto i te mau ʻohipa tāna e faʻaroʻo ra, i roto i te mau paraparau te taʻata e haʻati ai iāna ra, tē hiroʻa ra tōna tariʻa, e te parau teie nō Ietu. Mai iā Ietu, ʻaita ʻōna i ʻite aʻe nei iā Ietu. Nō te mea matapō tōna, ʻaita paʻi ʻōna i ʻite mata roa iā Ietu. Tōna rā ʻite, nā roto ia te hiroʻaraʻa te mea tāna e faʻaroʻo ra, e tē haere mai nei te nahoʻa taʻata, e riro te ʻite ra, te paraparau te taʻata, ʻo Ietu terā e haere mai ra. Mea nā reira ia ʻōna i ʻite ai. E nehenehe paʻi ʻōna i ʻite mata, mea faʻaroʻo tariʻa ra, mai iā tātou tō teie mahana, tē vai ra te tahi mau taeaʻe tō tātou, ʻua mataruʻihia. Teie nei, te ʻohipa rā tā rātou e faʻaroʻo ra, nehenehe rātou e ʻite te tahi mau ʻohipa rau atoʻa haʻati ai iā rātou. Te parau ia nō Paritimaio, ʻite ra ʻoia, e Nazareta, nō te mea ʻua ʻite ʻōna, tē hiroʻa ra ʻōna ʻo Ietu e haere mai nei, e nehenehe, terā paʻi ia tāna tiʻaororaʻa, e te tamaiti a Tāvita ra, e Ietu ē, e aroha mai ʻoe iāʻu. Teie nei, e ʻere noa paʻi te ʻite faʻaroʻo tariʻa nō tō Paritimaio, ʻua ʻite atoʻa ra ʻōna, te parau nō Ietu. ʻUa ʻite. E faʻahiti paʻi ʻōna, e tamaiti. E tamaiti a Tāvita ra, e Ietu ē. Teie nei, e ʻere tōna ʻite mata noa, ʻaore ʻite faʻaroʻo noa, ʻua ʻite atoʻa ra ʻōna te tiʻaraʻa, te ʻohipa i mauhia ra e Ietu, e nehenehe tō Ietu e faʻaora. Mea, teie nei, matapō noa ai ʻōna, mea rahi atoʻa ra te mau ʻohipa tāna e hiroʻa ra i roto i te tiʻa iā Ietu Metia. Te manaʻo tō pātou te ʻorometua Roger, nō te, nō reira, e nehenehe paʻi nō te mea matapō ra, ʻaita e ʻohipa noa aʻe tāna e ʻite noa aʻe, e hiroʻa noa aʻe. Te vāhi peʻapeʻa ia nō tātou paʻi te tahi mau taime, tē ʻaraʻara ra te mata, tē ʻite ra tō tātou mata te ʻohipa e tupu ra, mai te tahi mau taime, tē vai ra te tahi mau ʻohipa, ʻaita tātou e hiroʻa noa aʻe. Teie mahana paʻi, tē veveo ra te parau nā te Atua, tei roto tātou i te anotau hopeʻa. Tē tāuʻa ra nei tātou i te reira parau, te reira mau faʻaararaʻa, ʻaore rā tē tāuʻa ʻore noa ra. ʻIte noa ai tō tātou mata, e tē ʻite mata ra tātou, te mau ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao. Mai te tahi ra mau taime, ʻaita e tāuʻa, vaiiho noa, e peu mātauhia te reira. Mai te reira hoʻi te mea te ao, te mea ra, ʻua huri te mataʻi. Mea, ʻua faʻaara mai ra te parau tohu a te Atua, terā ʻohipa e tupu ra, te anotau hopeʻa teie, fātata Ietu i te hoʻi mai. Tē hiroʻa ra nei tātou i te reira. ʻOre noa tātou i te matapō, i mataruʻi. Mea rahi ra te ʻohipa, ʻaita tātou e tāuʻa ra, ʻaita tātou i ʻite ra. Mai te mata, mai te huru taʻata matapō ra tātou. Nō reira, te ʻevaneria tā tātou e tuatāpapa nei, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, ʻeiaha tātou pārahi matapō noa. ʻAraʻara noa ai tō tātou mata, mea ʻaita rā tātou e ʻite ra, e aha ra te mau ʻohipa e tupu ra, haʻati ai tātou. Te reira te mea peʻapeʻa roa. Ia Paritimaio, matapō, Mea te hiroʻa ra ʻōna, te tuatāpapa ra ʻōna, te, nā hea, te analyser, te hiʻopoʻa ra ʻōna te ʻohipa e tupu ra. Teie nei mea faʻaroʻo, ʻo Ietu, ʻo Ietu. ʻUa ʻite ʻōna Ietu, tamaiti a Tavita. E Ietu, e nehenehe Ietu e faʻaora i tōna maʻi. Nō reira ʻōna i tiʻaoro ai iā Ietu. Teie mahana, ʻua ʻite tātou mau ʻohipa e tupu, tē tiʻaoro ra ānei iā Ietu, tē tiʻaoro ra ānei tātou i te iʻoa o Ietu, e tamaiti nā te Atua ora? ʻAore rā, ʻaita ānei Ietu i riro noa terā ʻaiū i roto i te fātene. Te reira hai peʻapeʻa atoʻa. Ietu teie mahana, e mana hope tō Ietu, ʻua pohe nei tātou roa, nō te faʻaoraraʻa iā ʻoe te taʻata hara. Tē hiroʻa ra ānei ʻoe te reira tiʻaraʻa tō Ietu? Mai te peu ʻaita, mai te matapō ra iā ʻoe. Te tahi paʻi manaʻo. Māuruuru. ʻOrometua, taiʻo anaʻe paʻi tāua teie ʻīrava 48. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 48 ē. Rahi roa mai ra tōna piʻiraʻa i te tamaiti a Tavita, e aroha mai iāʻu. E nō te aha paʻi ia teie mau pipi i haʻamāmū ai iāna? ʻOrometua. E au i pāpū maitaʻi. Teie hepetoma mea riʻi nei, ʻua tuatāpapa mai tātou i te tuhaʻa mātāmua, nō te mau haʻapiʻiraʻa tā Ietu i hinaʻaro ra e haʻapiʻi atu i tāna mau pipi. Teie hepetoma mea riʻi nei, e haʻamata mai tātou i te reira, mai te ʻīrava, mai Mareko i te pene 8, Mareko i te pene 8. Mai te ʻīrava 22 ia, haere mai ia. E teie mahana, tātou e faʻaoti ai i te piti o te tuhaʻa atoʻa, nō te mau haʻapiʻiraʻa tā Ietu i haʻapiʻi nei tāna mau pipi. E, i roto i te Mareko i te pene 8, ʻīrava 22, tae atu i te ʻīrava 30, ʻua hiʻo mai na tātou, tuatāpapa mai na tātou, teie hepetoma mea riʻi nei, i roto i te tuhaʻa mātāmua o te mau haʻapiʻiraʻa tā Ietu i haʻapiʻi tāna mau pipi, te hōʻē atoʻa ia taʻata matapō. Tē hinaʻaro ra paʻi tātou e hiʻo paʻi nā hiʻoraʻa e piti. Nō te mea, nā teie ʻohipa i ʻōmua mai, tō Ietu faʻaoraraʻa i teie nei taʻata matapō, e piti taʻahiraʻa, tā Ietu i rave mai, i roto paʻi i te Mareko i te pene 8, te ʻīrava 22 tae atu i te ʻīrava 30, e teie nei taʻata matapō, mea e arataʻihia atu ia iā Ietu ra. ʻIa nehenehe ʻo Ietu ʻia faʻaora. E tō Ietu faʻaoraraʻa i teie nei taʻata matapō, i roto i te Mareko i te pene 8, te ʻīrava 22 tae atu i te ʻīrava 30, ʻua rave ʻoia e piti taʻahiraʻa. Taʻahiraʻa mātāmua, parau i te huareni i te mata, ʻua ui ʻoia i teie nei taʻata matapō, e aha tā ʻoe e ʻite ra? Tē nā ʻō ra te taʻata e ʻite roa i te tumu rāʻau tē haere ra. E muri mai, ʻo Ietu i te piti o te taʻahiraʻa, i ora ai teie nei taʻata matapō. E te taʻahiraʻa, maoti rā, te taʻata matapō, i roto i te Mareko i te pene 8, te ʻīrava 22 tae atu i te ʻīrava 30, ʻua arataʻihia atu teie nei taʻata matapō iā Ietu ra. ʻIa nehenehe Ietu ʻia faʻaora iāna. Faʻaora iāna. I ʻō nei rā, i roto i te Mareko i te pene 10, mai te ʻīrava 46 tae atu i te ʻīrava 52, faʻahitihia, ʻo vai te iʻoa teie nei taʻata matapō. Tītahi, i roto i te Mareko i te pene 8, mea arataʻihia mai iā Ietu ra. I ʻō nei, ʻaita, tōna faʻaroʻoraʻa, faʻaroʻoraʻa ē, tē haere atu ra ʻo Ietu nā terā ra tiʻa. E tōna faʻaroʻoraʻa, e mea pūai te taʻo nā atu i te reo farāni, ā. ʻŌ nei, tē nā ʻō ra, ʻua piʻi mai ra. I roto i, tātara nei tātou nā atu i te reo farāni, tē nā ʻō ra, ʻua tuō, crier, ʻua tuō, tā tātou paʻi reo Tahiti mātau i te parau, ā. E nehenehe paʻi ʻua piʻi noa, ʻua tuō. E ʻua tāmata teie nahoʻa i reira, e rave rahi i reira, tāmata rātou i te haʻamāmū i teie nei taʻata. E noa atu te reira, ʻua pūai faʻahou atu ʻō nei te tuō. ʻIa faʻaroʻo mai hoʻi Ietu. E te auraʻa atoʻa, te auraʻa nō te iʻoa tōna ʻo Paretimaio, tā parau e pare, maoti rā, tamaiti nā mea. E muri mai, Timaio, maoti rā, tamaiti nō te haʻamā. Nā te reo farāni, fils de la honte. E ʻō nei tōna faʻaroʻoraʻa ē, tē haere atu ra ʻo Ietu nā reira, ʻaita ʻōna e haʻamā, ʻa te tuō. Tuō, ʻaita. E tāmata te mau taʻata, te ʻīrava tā, e rave rahi roto i te ʻīrava 48, e rave rahi, tē ʻaʻo atu iāna, ʻia māmū ʻoia. Noa atu rā te reira, I tuō faʻahou, pūai, pūai faʻahou atu ā te taʻata ra i tuō. Mā te faʻahiti, i parau, terā paʻi ia, tātou taeaʻe Anselme parau ra, mai te mea ʻua ʻite ʻoia, ʻo vai Ietu. Noa, ʻa matapō noa ai. E? ʻIte ra ʻōna, ʻo vai Ietu. E nā tōna i tōna faʻaroʻoraʻa e tē haere atu ra ʻo Ietu, nā te ara tiʻa te vāhi tori ra ʻōna. ʻUa tuō ʻoia. E te tamaiti a Tāvita. E Ietu ē. Teie nei, ʻia moʻe tātou, i muri mai i te reira, e pāpaʻihia i teie nei ʻāʻamu. Tā tātou ia tumu parau, te hepetoma i maʻiri nei, te toa hepetoma, maoti rā, haʻapiʻiraʻa tā Ietu hinaʻaro ra, e faʻaʻite i tāna mau pipi. Nō te taʻata matapō. Noa atu ē tōna iʻoa e terā te auraʻa e tamaiti nā te haʻamā. ʻAita roa atu teie nei taʻata i haʻamā noa, nō te mea, haʻamanaʻo atoʻa teie nei tātou, te tiʻaraʻa o te taʻata matapō i terā tau, mai te mea rā, hōʻē ā ia faito, e te mau vahine ivi, ʻaore rā te mau tamariʻi ʻōtare. Tāpapa mai tātou, tātou hei te parau nō te mau tamariʻi atoʻa, mai te mea rā, ʻa te taʻata rātou tiʻaraʻa, e tiʻaraʻa tītī. E ʻere paʻi rātou te mau taʻata taʻua rahi roa. E ʻū nei, i pāpaʻi, pāpū ē ʻo Mareko atoʻa hoʻi, e faʻahiti e nō hea mai ʻōna, ʻo vai tōna metua tāne, e ʻo vai tōna iʻoa, nō te haʻapāpū atoʻa mai tātou i teie nei mahana, maoti rā, e pipi nā Ietu, te taʻata matapō, noa atu e mea faʻaroʻo nō ʻōna, noa atu ʻaita ʻōna i ʻite ra, terā rā, ʻua tiʻaturi pāpū ʻōna, e ʻua ʻite pāpū ʻōna ē, ʻo vai te taʻata. E te taʻata, nehenehe ʻoia e faʻaora iāna. Faʻaora iāna i tōna matapō. E ʻite atu ā tātou i te mau haʻapiʻiraʻa faʻahou ā, te mau ʻīrava i muri mai, e? Te parau nō te ʻahu pūʻohu, pūʻohu iāna, e? E ʻua tōna piʻiraʻahia mai e Ietu, mai te mea ra ʻua tāʻue i tōna, te ʻahu pūʻohu tōna, e? ʻO te manteau, e? ʻĀreʻa tātou i tō tāpae mai i te reira. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua, te mau manaʻo. Faʻarahi roa. Manaʻo tō ʻoe, e, Anselme? E mea rahi roa ia te manaʻo i roto i teie parau nei. ʻIa au tā tātou tumu parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē haʻapiʻi nei Ietu i tāna mau pipi. Nō tā rātou tāmuniraʻa i muri mai. Teie nei, te haʻapiʻiraʻa tā tātou nehenehe e ʻiriti mai nō Paritimaio, e mātāmua tā tātou parau ra, e taʻata matapō ʻoia. Teie nei, matapō nei, i roto i te manaʻo tā tātou nehenehe e faʻaoti, ʻaita e ʻohipa mai tāna e ʻite. Mea ʻāreʻa rā, te parau ra te ʻīrava, ʻite aʻera ʻoia, ʻoia hoʻi, nā roto i te ʻohipa tāna e faʻaroʻo ra, ʻua ʻite ʻōna te parau nō Ietu. Teie nei, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te ʻApotarupo paʻi. ʻApotarupo pene 1 e te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E ao tōna, tō te taiʻo. Ia Paritimaio, ʻaita ʻōna nehenehe e taiʻo. ʻAita ʻōna ʻite. ʻAita ʻōna nehenehe e taiʻo, mea, ʻaore rā teie uʻi tō tātou nei, teie tau, tē vai ra terā écriture braille, te nehenehe matapō e taiʻo, mea ʻia tō rātou rima. Teie nei, e nehenehe rā pauroa atoʻa te taʻata, e tae nei i te reira faito, e au rātou hai haʻapiʻiraʻa. E ao tōna tō te taiʻo, e tō te feiā e faʻaroʻo i teie nei parau tohu, e te haʻapaʻo i te pāpaʻihia i roto ra. Teie nei, e te feiā i faʻaroʻo. Teie nei, e rave nei tātou, e rave mai vau parau nō Timaio, ʻaita ʻōna nehenehe e taiʻo. Faʻaroʻo rā. E nehenehe rā ʻōna e faʻaroʻo. E nehenehe e parau, mea rahi te ʻohipa tā Paritimaio e faʻaroʻo. Nō niʻa hoʻi te parau nō Ietu, tamaiti nā Tāvita, e mai te mea ra, nehenehe tātou parau, ʻua ʻite ʻōna te parau, nō te parau nō te ariʻi o Tāvita, e tōna uʻi, uʻi i muri mai. ʻUa faʻaroʻo ʻōna i te reira mau parau. E tāna i faʻaroʻo, ʻua faʻaʻohipa ʻōna i roto i tōna feruriraʻa. E terā taime, haere mai Ietu nā niʻa i te ʻēʻa tiʻa, nā roto i te mau parau tāna i faʻaroʻo, ʻua ʻite, tē ʻite ra ʻōna, tē hiroʻa ra ʻōna, ʻo Ietu terā e haere mai ra. Nā roto ānei i te mau parau a te taʻata, e nō reira, te reira taime, ʻaita ʻōna e vaiiho faʻahou terā taime fānaʻo, e nehenehe ʻōna e fārerei, nehenehe ʻōna e paraparau atu ia Ietu, mā te ʻore tōna mata ʻite, ʻua hiroʻa ra ʻōna, e ʻua tiʻaturi ʻōna, ʻo Ietu terā e haere iho. E tiʻaoro ai ʻōna, mai tā te ʻorometua e parau ra, e nehenehe mea piʻi i maru, e Ietu ē, ʻua tuō. Mea tuō. E, tē hinaʻaro ra te taʻata e haʻamāmū iāna, ʻeiaha, māmū ʻoe. Pūai, pūai faʻahou atu ā. I faʻaroʻo mai e Ietu. Teie nei, haʻapiʻiraʻa paʻi nō tātou teie mahana. Tē vai ra te haʻapiʻiraʻa rahi. Haʻapiʻiraʻa nō tātou teie mahana. Tē ʻaraʻara ra tō tātou mata, e ʻere ānei tātou i matapō. Nō te mea teie mahana, tē vevo nei te mau parau a te Atua nā mua ia tātou. Mau ʻohipa atoʻa tē tohuhia mai te Pīpīria, tē tupu ra i teie mahana. Te mau parau tohu o te Pīpīria, mai Taniera, te mau parau tohu a Taniera, roto i te ʻApotarupo, tā Ioera, tē tupu ra te reira mau mea. ʻAita ānei tō tātou tariʻa e faʻaroʻo? E parau ra nūnaʻa māʻohi, e taiʻo na rātou i Pīpīria, e tōʻu tamariʻiraʻa ra, e ʻite atu mau tuāroʻiraʻa nō ʻĒtārētia, nā te hiti mai tō mātou ʻutuāfare, te vai pureraʻa. ʻUa faʻaroʻo ʻoutou teie mau parau. Mea tāʻu e faʻaroʻo. Nā hea rā, ʻua haʻamoʻehia, ʻua tuʻuhia atu roto i te tahi vāhi haʻamoʻehia. ʻAita ānei te reira mau parau e hoʻi mai ra i roto i tā tātou hīroʻa, mea Paretimeio, e teie mahana, e taime au teie, e nehenehe ā te taʻata ʻia tātarahapa, ʻia ʻite ʻo Ietu terā e fātata ra i te hoʻi mai. ʻA tiʻaoro ia Ietu, e Ietu e te Tamaiti a te Atua. E ʻere atu ra, nō tātou i teie mahana, e ʻere atu ra te tamaiti a Tāvita, e Tamaiti a te Atua ora, tei pou mai, mai te raʻi mai, hōroʻa mai tōna ora, nō te faʻaoraraʻa ia tātou, tē fafau mai ia tātou te parau nō te ora mure ʻore. Vaiiho noa ānei tātou terā mea ʻia vevo noa ana, e ʻia haere noa atu, tē ʻite ra tō tātou mata, tē faʻaroʻo ra tō tātou tariʻa, e aha atu ā ia. Te parau ra ʻo Masiano ē. E matapō, Masiano. ʻIte hoʻi vau e tihi e faʻaruʻeraʻa peu, e aha atu ā ia ʻoutou. Nō reira, nō tātou te piʻiraʻa, nō tātou mahana, nūnaʻa, taʻata e faʻaroʻo mai ra. Tē faʻaroʻo ra tātou, e tē ʻite atoʻa ra tō tātou mata, te ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao. Tē tūʻati ra ānei i niʻa i tā te Pīpīria? ʻUa faʻaroʻo ʻoutou i taua mau parau ra. ʻEiaha rā e haʻapaehia, ʻeiaha rā e faʻafaufaʻa-ʻore-hia. ʻA faʻaroʻo ʻo Ietu terā e vevo mai ra. E tē piʻi mai ra Ietu ē, tē hoʻi faʻahou mai nei au. Nō reira, tei ia tātou ia te haʻapaʻo maitaʻi, te tiʻaororaʻa ia ia Ietu. E aha tātou e fāriʻi noa ia Ietu terā ʻaiū i roto i te fātene, ʻaiū ʻaruʻaru noa ra. ʻUa pohe Ietu i niʻa i te tātauro, nō te hōʻē tāraʻehara nō tātou. ʻA faʻafaufaʻa teie mau maitaʻi atoʻa tā Ietu i hōroʻa mai, e ʻia ineine tātou nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te haʻapiʻiraʻahia tā Ietu hinaʻaro hōroʻa i te mau pipi, nō tātou ia teie mahana, ʻia ʻaraʻara tō tātou mata. ʻEiaha e ʻaraʻara noa tō tātou mata, ʻaita rā e ʻite ra. ʻAraʻara tō tātou mata, ʻia hiroʻa atoʻa e aha te mau parau i pāpaʻihia ra, nō reira, hoʻi anaʻe i roto i te parau nā te Atua, e ʻite pāpū ai tātou ē, tē hoʻi mai ra Ietu. E te ora paʻi o Paretimeio. I roto i te ʻīrava 52. Parau atu ra Ietu iāna, ʻa haere, ʻua ora ʻoe i tō faʻaroʻo. Nō tātou tō teie mahana nei, faʻaroʻo tātou. E aha terā faʻaroʻo, tino faʻaroʻo, te tahi tino faʻaroʻo, te tahi tino faʻaroʻo. Terā faʻaroʻo, terā tiʻaturiraʻa e hoʻi mai Ietu. ʻAita ānei tātou tiʻaturi e hoʻi mai Ietu, nā hea tātou e faʻaineine ai? Pārahi noa hoʻi te taʻata i roto i tāna faʻanahoraʻa, ʻimi noa hoʻi te taʻata i tāna faufaʻa. Mea ʻaita rā terā tiʻaturiraʻa i roto i te parau nā te Atua. Teie nei, ʻeiaha tātou ʻia riro atoʻa mai nā tamariʻi a Tepetaio, ia Iakobo paʻi rāua ʻo Ioane. ʻIte noa rātou tē haere atu ra Ietu i te mea pohe ra, e hinaʻaro nei te tiʻaraʻa i te pae tino. Vau te pae ʻatau, ʻo ʻoe te pae ʻaui. Tātou ʻia faʻatere i te pātireia. Tei raro noa nei, ʻua vaivai noa aʻe te reira mau tiʻaturiraʻa i roto i teie nei ao. ʻĀreʻa rā te faʻaroʻo o Paretimeio, ʻia ʻaraʻara tōna mata, ʻia ʻite ʻōna te hanahana o Ietu, te mana o te Atua tē haere mai ei faʻaora nō tātou te taʻata hara nei. ʻO Paretimeio, e faʻaroʻohia tōna matapō, mai tō tātou rā, tō tātou mata faʻaroʻo. Mata ʻaraʻara, tātou paha te matapō ia. E, tō tātou rā mata faʻaroʻo, tē ʻite ra ānei tātou e hoʻi mai Ietu. Roto i te mau tāpaʻo e hōroʻahia mai. ʻAita ānei tātou i ʻite tē hoʻi mai ra Ietu, matapō noa ia tātou, tae noa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Te tō haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi nō tātou i ʻō nei, ā. Te mea tei ʻō nei tātou i roto i te ʻīrava 48. Tē nā ʻō ra, e rave rahi tei aʻo atu iāna, ʻia māmū ʻoia. Terā, ʻaita ʻoia e māmū, rahi roa mai ra tōna piʻi. Teie nei tātou i teie mahana, haʻapiʻiraʻa ra nō tātou, e pipi nā Ietu Metia i teie mahana. Nō te mea, faʻaʻite ra tātou, tōna iʻoa, te tamaiti o te haʻamā. E teie nei teie, ʻaita ʻōna i haʻamā. ʻAita paʻi ʻōna i haʻamā i te tuō. Teie nei tātou i teie mahana, noa atu mea iti tātou, ʻeiaha tātou e haʻamā i te tuō, i te faʻaʻite, nā te tuōraʻa. ʻEiaha paʻi tāpeʻa vāhi te parau, nā te tuō, i roto i te mau rāveʻa atoʻa tā te Atua e tuʻu mai i mua ia tātou, ʻia nehenehe te taʻata, ʻia faʻaroʻo, ʻia ʻite i te parau nō Ietu. ʻA tahi ia, ʻeiaha tātou e haʻamā. E teie nei, tē vai ra i roto i te ʻīrava 48, e rave rahi, tē haere mai, ʻai, māmū. E nehenehe tō tātou e faʻamāmūhia. ʻEiaha rā e māmū. ʻEiaha rā e māmū, ʻa pūai faʻahou atu ā te tuō. Tā tātou ia e faʻaara nei, tā tātou ia e tuō nei. Te auraʻa noa atu e ʻimihia te mau rāveʻa atoʻa e haʻamāmūhia tātou. ʻEiaha tātou e faʻaea, ʻa rahi atu ā tātou i te tuō. Ia. E terā te faʻaroʻo. Terā te faʻaroʻo, ʻaruʻa paha tātou e mea, mai te peu ē, terā, hinaʻaro e mea paʻi mai te faʻaʻite ʻo roto i te ʻīrava, haere mai tātou i roto i te ʻīrava 50, tae noa atu, haʻapae atu roa i tāna ʻahu. Terā ʻahu pūʻohu. ʻAita ʻōna i tātara pauroa i tōna ʻahu. Terā ʻahu pūʻohu. Nā te reo te parau manteau. Te mea tōna ʻahu i roto mai, tōna ʻahu i ʻāpeʻe atu. E te reira tāna i haʻapae. E te auraʻa o teie nei ʻahu, maoti rā ia, te huru ra e parauhia paʻi nā te reo Farāni, sécurité. E tōna, Pāruru. Te huru e taipe teie, nō te hōʻē taʻata, ʻo te huru pāruru, te huru pāruru nō sécurité. E teie taʻata, nō te mea tiʻaturi pāpū ʻōna i roto ia Ietu, ʻua tātara ʻōna i teie mea, nō te mea nā ʻōna i te faufaʻa faʻahou nō teie mea. Haʻamau i tōna tiʻaturiraʻa i te mau mea materiare. Tātara ʻōna i terā ʻahu, e i roto i te reo Farāni, te haʻapāpū mai te reira. Parau mau, i ʻō nei nā te reo Tahiti, tē nā ʻō ra, tiʻa aʻera i niʻa. Nō te reira, te reo Farāni, terā ʻō ra e, tu vois, se levant, mea ʻōua ia. Mea ʻōua. ʻEre paʻi mea tiʻa noa mai terā. ʻAita, mea ʻōua. I ʻō tātou i ʻite ai, tā Ietu e haʻapāpū, ʻo tōna faʻaroʻo mau. Tiʻaturi pāpū ʻōna. Tiʻaturi pāpū. Nō reira ʻōna i ʻōua ai. ʻAita paʻi tiʻa noa mai tā, mai te huru, ʻUa ʻite atoʻa ra ʻo Ietu e faʻaroʻo rahi tō teie matapō. Te reira. ʻIa, ʻua ʻite noa Ietu. Nō reira Ietu i ui ai te ui, e aha paʻi te mea tāʻu e hinaʻaro e rave nō ʻoe. ʻIte noa Ietu. Hinaʻaro ra Ietu ʻia riro atoʻa ei haʻapiʻiraʻa nō tāna mau pipi. E te mau taʻata i ʻō i terā ra mahana. E nō tātou i teie mahana haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi, ʻa tahi noa, ʻeiaha tātou e haʻamā, i tuō. Tae te auraʻa ʻeiaha e parau marū noa. ʻAita e parau ra e, nō te mea, ʻaita. Nō te mea rā, ʻua here tātou i te taʻata. Hinaʻaro tātou i te taʻatoʻaraʻa o te taʻata i te parau. Teie nei muri mai, hōroʻa te Atua i te tiʻamāraʻa i te taʻata i māʻiti. Terā, ʻeiaha rā tātou e haʻamā i te tuō. E noa tahi ra mātou i te piti, i ʻimihia te rāveʻa, nō te haʻamāmū ia tātou. ʻEiaha rā tātou e māmū. Haʻapūai faʻahou atu ā tātou i te tuō. Faʻaara. Nō te mea, haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa ia Ietu. E nō reira, ʻia piʻi na Ietu ia tātou, ʻeiaha tātou e tiʻa noa mai te huru haʻamāineine paʻi ia. ʻIa nehenehe atoʻa rā tātou i ʻōua mai te taʻata matapō. E paʻi, e. ʻAita ʻōna i ʻite i te huru. ʻAita. ʻAita. ʻAita paʻi ʻōna i tiʻa noa e, ʻaita, mea ʻōua. Faʻaruʻe atu i te ʻahu, tā ʻahu pūʻohu iāna, nō te mea, ʻaita ʻōna i tiʻaturi faʻahou e, terā rā haʻamau ʻōna i tōna tiʻaturi ia Ietu. Te auraʻa ʻua ʻoaʻoa roa ʻōna. ʻOaʻoa roa ʻōna. E teie haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi nō tātou i teie mahana. ʻEiaha nō tātou toʻotoru, nō tātou pāʻatoʻa. Nō tātou e faʻaroʻo mai. Mai te peu māramarama mai te tātou e aha te mea tā Ietu hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai, i haʻapiʻi atu i tāna mau pipi i terā ra tau. E ʻo tāna atoʻa e hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai tātou i teie mahana. Tē faʻaʻite atoʻa ra paʻi i ʻō nei, tē nā ʻō atoʻa ra, te piti paʻi o te manaʻo e vai ra i ʻō nei i roto ia tōna tiʻaraʻa. Tamaiti a Tāvita, i te tau paʻi o Ietu, nehenehe e parauhia e hōʻē teie ariʻi ʻo tē hoʻi mai i niʻa i tōna terōno. ʻEre ānei? Ia, te reira hoʻi ia te manaʻo, i roto i te ʻohipa paʻi tā Paretekaio i ʻite, ia. Nō te mea, ʻua tiʻaturi ʻōna te mau parau atoʻa e faʻahiti e te Faufaʻa Tahito. ʻAita tōna mata i ʻite, mea ʻua poroporohia paha, ʻua faʻaroʻo ʻōna te reira mau parau, ʻua mau rā terā tiʻaturiraʻa i roto iāna. E tē ʻite ra ʻōna ia Ietu, e tāna e faʻahiti, e te tamaiti a Tāvita ē, e Ietu ē. Mea pāpū maitaʻi, ʻaita te tapitapi tōna manaʻo, e aroha mai ʻoe iāʻu. Nō reira, e tiʻaturiraʻa pāpū. Mea nō tātou rā teie mahana, e au tō terā tiʻaturiraʻa pāpū, e terā mea, e aha te mea tā tātou e tiʻaoro. ʻEiaha tātou e faʻahanahana i te taʻata. Noa atu ā ʻoe i te peretiteni. E ʻere te taʻata tē au ia tātou e faʻahanahana. E Ietu ē, te tamaiti a te Atua, ʻo ʻoe tei pohe nei i te tātauro, nō ʻoe anaʻe tē nehenehe e faʻaora ia mātou. Tā tātou e faʻaara, tā tātou e ʻia tiʻaoro i roto i teie nei ao, ʻati te ai tātou nei, e faʻaʻite rā te hanahana o Ietu. E te mea e tātou i roto i te parau, i teie nei ao, teie mahana. Tē haʻamōrohihia ra te parau nō Ietu, tē faʻateiteihia nei te mau hanahana o te taʻata. ʻO Ietu te au i faʻahanahanahia, ʻeiaha rā te taʻata. E nō reira te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā tātou i ʻite ra, nō roto mai parau nā te Atua, parau nā te Atua, te ʻevaneria mure ʻore, te au i faʻahanahanahia. Haʻamanaʻo tātou, ʻua tuatāpapa mai tātou i parau nō te puta ʻApotarupo, Te parau poro hopeʻa tā te Atua hinaʻaro e hōroʻa mai i roto i teie nei ao, parau i roto nā merahi e toru. Faʻahanahana i te Atua, haʻamori ʻoutou iāna, tē hāmani i te raʻi, i te fenua, i te tai, pape pihaʻa ra. ʻO Ietu te faʻahanahanahia. ʻAita anaʻe mai te matapō roa e tātou. ʻOia. Tē nā ʻō atoʻa ra paʻi ʻō nei ē, mai te feʻaʻa ʻore paʻi tōna manaʻo, te aniraʻa atu te matapō. E aha tā Ietu pāhono atu terā aniraʻa tāna? E muri mai, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua peʻe atu ra teie matapō iāna, i te ara tiʻa, e ʻere ānei mea nehenehe e ʻore mai atu. Te taime paʻi faʻaorahia ai ʻoia e Ietu. E te taʻa ʻē ra atu e ʻō nei ïa, i terā taʻata matapō i roto i te Mareko i te pene 8. Te ʻīrava 22 haere atu ai ïa, tāpeʻa i faʻaorahia e Ietu i tōna matapō, i roto i te piti o te taʻahiraʻa. Nō te mea ʻua parau Ietu i terā taʻata matapō i roto i te Mareko i te pene 8, te ʻīrava 22 haere atu ai. Nō reira, e hoʻi ʻoe i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. ʻEiaha ʻoe e tomo i roto i te ʻoire, i roto i te mataʻeinaʻa, e? ʻĀreʻa i ʻō nei, tē faʻaʻite ra te ʻīrava 53, 52, e? Tē nā ʻō ra, ora ihora taua mata i reira ra, e ʻua peʻe mai ra ia Ietu i te ara tiʻa ra. E ʻaita Ietu i parau i teie nei taʻata matapō ē, ʻa hoʻi ʻoe i roto i tō ʻutuāfare. Nā teie noa taʻata matapō, nō te mea ʻua faʻaora Ietu iāna, i peʻe ia Ietu i niʻa i te ʻēʻa, i niʻa i te ara tiʻa. Te reira i taʻa ʻē ra, nō te mea ʻua ʻoaʻoa roa te taʻata matapō, i te tātou haʻamau ʻoia i tōna tiʻaturiraʻa pāpū ia Ietu Metia, e? Nō reira te parau, e uiraʻa atu Ietu i teie nei uiraʻa iāna, e aha te mea tā hinaʻaro e rave au nō ʻoe. ʻAita ʻōna i taiā i te pāhono, e? ʻIa ʻite vau. ʻIa ora tō matapō. E hōʻē atoʻa vāhi tāʻu e ʻite ra. I roto i te mau ʻevaneria tā Mareko i pāpaʻi mai, tā tātou i tuatāpapa tae mai i teie mahana. Te mau taime atoʻa e faʻaora Ietu i te hōʻē maʻi. ʻUa rau te mau maʻi tā Ietu i faʻaora, roto mai te mau pene mātāmua. Muri aʻe e parau Ietu ē, ʻeiaha paʻi haere faʻaʻitehia. ʻEiaha paʻi faʻaʻitehia tōna parau. E? ʻĀreʻa rā i ʻō nei, ʻaita te taʻata matapō i ora atu ra, ʻua tiʻa roa aʻena ʻōna, e te tamaiti a Tavita ē, e Ietu ē, aroha mai ʻoe iāʻu. ʻAita ʻōna mea faʻaorahia atu ra. ʻAita i tōna mata i mea, ʻua pāpū aʻena ʻōna, ʻua ʻārue ʻōna nā mua ia Ietu, i muri aʻe ʻōna e faʻaorahia. Te tahi pae, ʻua faʻaorahia tō rātou, e parau atu ra Ietu ia rātou, ʻeiaha e haere e parau. ʻAita e tae atu ra te taime faʻaʻite. ʻO te aha paʻi taime, i roto i tā tātou mau ʻīrava mea, tē haere ra Ietu i Ierutarema, terā ʻōroʻa Pāta, e reira ʻoia e taparahihia ai. E au te mau ʻīrava tā tātou hiʻo i te hepetoma nei. Nō reira, ʻua tae te taime au, ʻia faʻaʻitehia te hanahana o te Atua e Paretimaio. Nō tātou i teie mahana, teie tau. Pauroa te mau haʻapiʻiraʻa i roto i te Pīpīria, nō tātou atoʻa i teie mahana nei. ʻUa tae atoʻa i te taime, nō te mau tuahine, te mau hoa here, e ʻite, e au te taʻata tō te ao atoʻa nei, ʻia ʻite tē hoʻi mai ra Ietu. ʻAita anaʻe tātou ʻite e hiroʻa e hoʻi mai ra Ietu, e vai noa ra tātou i roto i te taoʻa ʻore, i roto i te ʻimi noa ra te mau mea o teie nei ao. Te faufaʻa o teie nei ao, terā tiʻaraʻa i terā vāhi, te haʻapiʻiraʻa, e te mau tiʻaraʻa teitei o teie nei ao. ʻIa hoʻi mai ra Ietu, faufaʻa ʻore te reira mau mea atoʻa. Tē hinaʻaro nei teie parau nō Paretimaio, e faʻaara ia tātou, te taʻata tē ʻaraʻara ra mata, ʻeiaha e vai matapō noa. ʻIa ʻite rā tātou te hiroʻa, te mau parau atoʻa e hōroʻahia mai, faufaʻa rahi ia te reira nō tātou, nō te ora mure ʻore, tā te Atua e fafau mai. E te reira ora mure ʻore, nā roto anaʻe ia Ietu. E parau faufaʻa roa terā tuhaʻa hopeʻa o te ʻīrava 52, ā? E tāpeʻa piti o te tuhaʻa o te ʻīrava 52, ā? Tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ora ihora tāna mata i reira ra, e ʻua peʻe mai ra ia Ietu i te ara tiʻa ra. ʻAita ʻo Ietu i parau iāna, haere atu faʻaʻite, e? Te ora, ʻua peʻe ʻoia, te vāhi tā Ietu i haere ra. Haere. E. ʻAita paʻi haere atu i vaho, i vaho. E terā, ʻua peʻe rā ʻoia, nā muri ia Ietu, te vāhi tā Ietu i haere ra. Mai te haʻamataraʻa mai te ʻevaneria tā Mareko, ʻua piʻi ʻo Ietu teie mau taʻata peʻe mai iāʻu. Teie, ʻaita. Nāna iho i peʻe i te Metia. Nō te mea, ʻua roʻo ʻōna te oraraʻa mai tōna, te araaraʻa mai tōna mata. E te haere ra, i te vāhi tā Ietu i haere ra. E nō e pipi a nō Ietu, tē nō tātou i teie mahana, e tātou ia peʻe te vāhi tā Ietu i haere ra. E aha paʻi te faʻaitoitoraʻa nō tātou teie mahana? Mau taʻata hoʻi ra e mātaʻitaʻi mai nei, nō niʻa hoʻi paʻi teie mau tumu parau i roto i teie hepetoma taʻatoʻa tā tātou e tuatāpapa mai nei, e taeaʻe Anselme. E aha paʻi te faʻaitoitoraʻa nō tātou, mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou? ʻAita te parau faʻaitoitoraʻa, maori rā, te piʻi, e ʻua vaiiho te Atua te mau mea atoʻa i roto i tōna tupuraʻa. Nō Paratimeio, ʻoia, i roto i te mau parau tō tāna e faʻaroʻo, tāna e ʻite, tāna e hiroʻa, matapō noa ai ʻoia. E, i roto i tōna mau mea parau tō tāna e hiroʻa, tē ʻite ra ʻōna terā te, i roto ia Ietu anaʻe te parau nō te ora mau. E nehenehe tōna mata ʻia faʻaorahia. Nō reira, ʻua riro te taime fānaʻo, te taime hōʻē roa paha nōna. Tāna ia tē haere ra Ietu i Ierutarema, i roto i te reira ʻōroʻa Pāta, e riro ʻōna e haʻapohe ai. E nehenehe parau te taime hopeʻa roa ia teie. ʻIa pohe Ietu ra, ʻaita e vai matapō nō ʻōna, ʻo vai nō, ʻo vai nō ʻōna i te reira faito. Mea, ʻua hiroʻa ra ʻōna teie taime e nehenehe ana ʻia rave i te tahi ʻohipa, ʻia tiʻaoro ia Ietu, e ʻua rave ʻōna. Nō reira, te piʻiraʻa nō tātou, manaʻo nō tātou i teie mahana, tē vaiiho nei te mau parau atoʻa nā te Atua i teie mahana. Tē faʻaʻite nei te mau ʻāʻamu o teie nei ao, te mau ʻohipa e tupu i roto i teie nei ao. I roto i te nātura, i roto i te oraraʻa tōtiare, i roto i te oraraʻa pae faufaʻa, i roto i te roʻo tamaʻi e tupu nei, ʻaita teie ao e haere atu ra i te hōʻē faito maitaʻi. Maitaʻi. Tē haere atu ra i te fifi, e te taupupū-roa-raʻa, e topa hōhonu atu ʻōna. ʻO vai te taʻata tā tātou e tiʻaturi nō te faʻatitiʻaifaro tō tātou oraraʻa? ʻAita hōʻē aʻe, i roto i te ʻOhipa pene 4. ʻOhipa pene 4 ʻīrava 12. 12. Tē parau ra, ʻaita hōʻē iʻoa i hōroʻahia mai i raro aʻe i teie nei raʻi, e noaʻa i te ora ia tātou. Maori rā ʻo Ietu anaʻe. Mea rahi teie mau tiʻa, roto i te mau pātireia atoʻa, e ʻimi nei te faʻatereraʻa, nō te faʻatere i teie nei ao. ʻO vai tā tātou e tiʻaturi? Mau pātireia rarahi, e hāmani mai ra, mea mauhaʻa tamaʻi, ʻia nehenehe rātou ʻia upoʻotiʻa mai, ʻia faʻatere i te tahi pae. Te reira e tā tātou hinaʻaro. Tā Ietu i hōroʻa mai, te parau ia nō te ora mure ʻore, te hōʻē oraraʻa hau, ʻaita e tamaʻi, ʻaita e ʻoto, ʻaita e mihi, ʻaita e pohe faʻahou. Tē ʻaraʻara rānei tō tātou mata nō te fāriʻiraʻa i te reira ora, te reira faufaʻa tā Ietu hinaʻaro e hōroʻa mai? Nā te Atua e tātou tauturu mai, i roto i tā tātou māʻitiraʻa, i roto i tā tātou faʻaotiraʻa. Paratimeio, e hiroʻa ʻōna ʻo Ietu terā e haere ra, tāpeʻa ʻōna te reira taime, e tamaiti a Tāvita, e Ietu ē, aroha mai ʻoe iāʻu. Piʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana, ʻia ani i te Atua, ia Ietu, te tamaiti a te Atua, e aroha mai ia tātou, ʻia ineine tātou nō tōna hoʻiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Anselme, mea tē poto noa ra tā tātou hora, ʻorometua, mai te peu e manaʻo faʻaitoito faʻahou ā tō ʻoe nō niʻa hoʻi i teie tumu parau. Tā tātou i tuatāpapa mai, mai te monirē mai ā e tae mai i teie mahana. E aha te faʻaitoitoraʻa nō tātou tātaʻitahi? ʻO tātou hoʻi rā, te mata ʻaraʻara, ʻeiaha e matapō, mata ʻaraʻara. ʻIa ʻore tātou ʻia riro mai ei matapō. E rā ānei, ʻorometua? E ano, e hoʻi noa mai nei te uiraʻa tā Ietu i faʻatae atu i teie nei taʻata matapō, ā. Tō te ʻīrava 51, ā. Tē nā ʻō ra Ietu i te ui i teie nei taʻata matapō, tē hinaʻaro na ʻoe, e aha atu vau iā ʻoe, e aha paʻi te peu tā ʻoe hinaʻaro ʻia rave au nō ʻoe, ā? E tē pāhono atu ra teie nei taʻata matapō iā Ietu, e Raponi, ʻia ora taʻu mata. E pāpū maitaʻi nō te mea teie te faʻaotiraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa i te mau haʻapiʻiraʻa tā Ietu i haʻapiʻi atu i tāna mau pipi, ā. I nei faʻaea ai, e muri mai, haere tātou i te pene 11, te taeraʻa o Ietu i Ierutarema e tāna mau pipi i muri aʻe, te tātou e haere mai muri mai. E te vāhi hoʻi ia tā Ietu i haere ra. Nō te aha e au tō tātou i pāhono mai teie nei taʻata matapō, ia Paratimeio. ʻIa tō tātou, ʻia tuō tātou ia Ietu, e Ietu ē, aroha mai ʻoe, aroha mai ʻoe iāʻu. Nō te mea, vai matapō noa ra vau, nō reira tōʻu hinaʻaro, ʻia faʻaora ʻoe i tōʻu matapō, ʻia ora taʻu mata. ʻIa nehenehe au ʻia ʻite i te mau mea atoʻa e tupu nei faʻatiʻa i teie nei ao, i teie nei mahana, e te reira, mau faʻaara anaʻe te reira, e ʻua fātata ʻo ʻoe i te hoʻi mai. ʻIa nehenehe atoʻa ʻia faʻaara i te tahi pae, e mātou pāʻatoʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia ineine nō taua mahana rahi ra. E te reira te pūʻohuraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa. Tē hinaʻaro ra e parau nō teie, nā hepetoma e piti tā tātou i rātere atoʻa mai, ā. Manaʻo riʻi atoʻa ʻoe, taeaʻe Anselme? Fai te tahi atoʻa paʻi manaʻo mai tā te ʻorometua Roger e faʻahiti ra, te taime paʻi tiʻaraʻa mai ʻo Paretimeo i niʻa, ʻiriti atu ra ʻōna tōna pereue, tātara atu ra ʻōna, vaiiho atu ra ʻōna tōna pereue. E tūʻati atoʻa ïa nei e iho i terā manaʻo e faʻahiti e mau pipi, e haʻapae ʻoe iā ʻoe iho. Teie nei ʻua haʻapae ʻōna i tōna pereue, nō te mea terā pereue tōna. Te reira tōna pūʻohu, taime toʻetoʻe paha, taime maoro. Tōna pūʻohu noa ra iāna. E taime paʻi mea faufaʻa rahi nōna terā pereue. Sécurité paʻi mea. Terā rā taime, iāna i ʻite ai, tē parau mai ra ʻo Ietu iā ʻoe haere iāna ra, ʻua pāpū iāna te reira taime, ʻua nehenehe ʻōna e vaiiho, haʻapae terā mau mea atoʻa o teie nei ao, tāna i tiʻaturi noa na nō te pāruru iāna, nō te tāpoʻi iāna, nō te tāmahanahana iāna i te taime toʻetoʻe, ʻua vaiiho ʻōna te reira, nō te mea ʻua tiʻaturi ʻōna, te ora, tei roto ïa iā Ietu. Nō tātou atoʻa i teie mahana nei, ʻia ʻite tātou, e te mau ʻohipa atoʻa tā Ietu i parau mai, e tē fātata atu ra tātou i tōna hoʻiraʻa mai, e tiʻa tātou ʻia vaiiho te mau mea o teie nei ao, ʻia ʻimi iā Ietu nā mua. ʻEiaha rā, faʻaruʻe tāʻu, mai tā te pinepine, te ʻorometua Roger e faʻahiti, terā riro atu i te Mataio i te pene 6, ʻīrava 33, e mata ana ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau-tiʻa nāna ra, e ʻāmuihia mai tō mau mea ra iā ʻoutou. Nō tātou i teie mahana nei, e mata atoʻa tātou, e ʻaraʻara atoʻa tātou mata. Te ʻaraʻara ra, mea ʻaraʻara faʻahou atu ā, te pae vārua. ʻIa ʻite tātou, e aha rā te mau parau fafau atoʻa tā Ietu i hōroʻa mai. ʻImi nā mua te pātireia o te Atua, e ʻoia hoʻi, e ʻimi iā Ietu, te ʻiteraʻa iā Ietu i teie mahana paʻi, ā. ʻIteraʻa iā Ietu, ʻōna te Tamaiti a te Atua. Terā i faʻahitihia i roto i te Ioane i te pene 3 ʻīrava 16. I aroha mai te Atua i tō teie nei ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi. Terā aroha tō te Atua, nā roto mai iā Ietu, te parau ïa nō te ora mure ʻore. ʻIa fāriʻi ai te pohe tātauro o Ietu, te toto o Ietu nō te tāmāraʻa i tā tātou hara. E te parau ra Petero, ʻaita tātou e hoʻohia i te ʻārio, e te veo i te ʻārio, e te moni i te ʻārio, i te toto taoʻa rahi ra o Ietu Metia. ʻAita atu rāveʻa nō te tāmāraʻa i te taʻata nei, nō te fāriʻi i te ora mure ʻore. E ʻere tei roto i te mau faʻatere o pātireia, ʻaore rā te faʻatere faʻaroʻo atoʻa e vai ra i teie nei ao, ʻaita i roto i te hōʻē taʻata noa aʻe. Tei roto rā iā Ietu, tei pohe nei te tātauro, tei hunahia, tuʻuhia i roto i te menema, ʻua tiʻa mai rā mai te pohe mai. I roto iā Ietu, taua Ietu ra, ʻōna ïa tē hoʻi faʻahou mai. Nō te tiʻi mai tōna mau taʻata. Nā roto i te faʻaroʻo. Taeaʻe Anselme, tā ʻoe hoʻi mai tā tātou pureraʻa hopeʻa. ʻIa, māuruuru. Tā mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, ʻo ʻoe te Atua tei ʻī i te aroha, i te hāmani maitaʻi. ʻAita ʻoe e faʻaruʻe ʻōtare noa te taʻata i te fenua nei, i roto i tā mātou mau hara, i roto i tō mātou mau ʻite ʻore. Nō reira, ʻua vaiihohia mai tā ʻoe nā mau pāpaʻiraʻa moʻa atoʻa. E te faʻahiti ra ʻo Pauro iā Timoteo, mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, mea fafauhia mai e te Vārua Maitaʻi, e maitaʻi, e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa, e faʻaʻite atoʻa mai mātou te taʻata nei tō mātou mau hapa, ʻia nehenehe mātou ʻia haʻapaʻo i tō ʻoe hinaʻaro, e ʻia mau i te parau-tiʻa ra. Nō reira tō mātou Atua, māuruuru ā nō te mau parau tā ʻoe e vaiiho mai, e ʻia arataʻi ra ia mātou, ʻia ʻore mātou ʻia pārahi matapō noa i te pae vārua. Nō reira, haʻamaitaʻi mai e tā ʻoe ʻĒtārētia, haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, haʻamaitaʻi mai tō mātou mau taʻata tupu, mau hoa atoʻa, e ʻati aʻe Pōrīnetia taʻatoʻa nei. ʻIa vai mai tō ʻoe here, tō ʻoe aroha, ʻia ʻite te mau taʻata atoʻa ʻo Ietu, e ʻo Ietu anaʻe, ʻaita atu, tē nehenehe e faʻaora ia mātou mai roto mai te hara. Nō reira, ʻite aroha mai tā mātou pure, e tauturu atoʻa ia mātou i roto i teie nei mahana faʻaineineraʻa nō te tomoraʻa i roto i te hōʻē tāpati ʻāpī. E haʻamanaʻoraʻa ia nā mātou ē, ʻo ʻoe te Atua tē hāmani i te raʻi, i te fenua, e te ʻī atoʻa ra i roto. E ʻo ʻoe anaʻe tē tiʻa ia mātou ʻia faʻahanahana, ʻia faʻateitei, e ʻia haʻamori, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene.